Бүгүн Триумф спортивнай бэлэми ааһар кииҥҥэ үс көбүөрүнэн киин куорат баһылыгын бирииһигэр көҥүл тустууга республикатааҕы аһаҕас турнир буолан ааста. Көбүөргэ Саха сирин бастыҥ бөҕөстөрүн кытта Молдавия, Монголия, Болгария спортсменнара тахсан туһуннулар. Барыта сүүстэн тахса киһи кытынна. Бу турнир сүрүн соруга Россия чемпионатыгар бэлэмнэнии састаап туругун кыаҕын тургутан көрүү буолар. Саамай элбэх бөҕөс 61 киилэҕэ туһунна. Манна Таджикистан былааҕын көмүскүүр Николай Ноев Виктор Рассадины кыайан кыһыл көмүс мэтээли кэттэ. Саамай чэпчэки ыйааһыҥҥа Николай Соркомов уонна Арыйаан Тютрин киирсиилэригэр Соркомов хотто. 65 киилэҕэ Вячеслав Ефремов атаҕын эчэтэн кыайыылааҕынан Монголия бөҕөһө буолла. Хэттоҥҥа Тимур Пестерев, Хэттон түөккэ Монголияттан Идир Хуу, 86-ҕа Молдавияттан Петр Янулов, 97-ҕэ Семен Семенов, оттон саамай ыарахан ыйааһыҥҥа Увар Тимофеев эчэйии ылан кыайыыны быһа Айаал Лазарев сурунна. Тустууну сиһилии биһиги ханаалбыт көрдөрүөҕэ. Таджикистантан кэлэн вообще дьартамака дьиэтэ Антоем тайда олох. Просто онно гына хотаным. Намга үшүй бэлэмнээх тиийэм. Сөдү дьартынан бэлэмнэнэн. Хата ол карахан ааст. Харс биди схватка карахан. Там блин дьартынан көшүт. Там кайбытым үшүй бу. Бастакы место болбутум. На бу бу күрэхтэһии миэхэ туохха Россия чемпионаты подготовка курдук буола. Онно бу турукпун бэрибэккэлэнэ тарыйа. Оттон биллэҕим диэн элбэх. Блин, өссө сбор буолар. Оннуттан.